ولكن معاذ الله يا أيها الناس ولا تقربوا شفاعة لله ما في السماوات وما في الأرض وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من بعد ومن الناس من يجادل بالله بغير علم ولا هدى ولا كتاب ومن الناس من يعبد الله على حرف وإن أصابه خير وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة وارحمنا أنت خير الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد من ضره أقرب من نفعه بسبب الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة بل يمدد بسبب إلى السماء ثم ليقع بل يذهبن كيده وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد ألم تر أن الله يسجد له من السماوات ألم تر أن الله يسجد له من السماوات والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهد الله وما له إن الله يفعل ما يشاء. يا الله لك الحمد على هذان خصم إلا يستجيب لكم فاعلموا أنما مثل بعلم الله. الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري كان يريد الحياة الدنيا وزينتها يحلون بها من الساغر من ذهب أولئك الذين ليس لهم في الآخرة جنة وحبط ما صنعوا فيها والباطل ما كانوا يعملون. فمن كان على بينة من ربه ويأتوه شاهد من قبله النبي ومن يكفر به من الأحزاب في النار ولا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن اغفر لنا يا ربنا يا سيدنا يا مولانا لا تؤاخذنا يا ربنا يا مولانا ارزقنا فضل من قرأهم وأجل حقهم على العطاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والشر ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان ونبهنا قبل منا يا من الغفلة والكسل منا من عذاب القبر ومن سؤال المنكر ومن أكل الديدان ومن يضوشون ومن خائن من وإن كتابنا ويسر حسابنا وثقل الميزان بحسن وثبت أغنى بالإسلام واسكنا في وسط الجنان وارزقنا بجوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام اكرمنا بلقائك يا ديان اكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعانا بحق التوراة والإنجيل والزبور أعطنا جميع ما سألناك في السر أعطنا جميع ما سألناك به في السر أعطنا جميع ما سألناك به في السر وزدنا من فضلك الواسع وزدنا من فضلك الواسع وزدنا يا رب من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم ويا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا رحمن يا أكرم الأكرمين يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين
اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه من كتابك العزيز هدية واصلة ورحمة متصلة إلى روح عبدك ويا والشيخنا محمد فاضل. اللهم أوصل ثواب ذلك إليهم واجعل نورا يسعى بين يديهم. اللهم أكرم به مقامهم وضاعف به ثوابهم واجعل رحيقا محطوم شرابهم. اللهم اجعلهم في أعلى عليين في جوار سيد المرسلين. اللهم ابدل لهم دار وخير من دارهم أهل الخير من أهلهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب عنا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد سيد السلام. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين. lafta nga kacandinke kacani muyem bendi jambi mun keta buya bati kul Cheikh Fadel Mamin ka jalisul Mustafa aparako ala makamo ala waliya ala dua jabo wole be sija dua ina fasoto bake niaje ni dinatol be fatata tuta duale kan ni arpano jibe ay fula sabanani be duale tarla jeto o dua be abebe lori Ibrahima ka dua ko moy nyami ka jidindiro ke ale pour ka ko mo ala zuriyato nyi fengo fenintra fismante yalo fengo fenintra londolom fengo fenintra ala la sololom ala sa falinde atela kabilo ko wotama sero Cheikh Fadel Mamin afana lota wole kan ala balwo beke dol ko sanji tallulu kela be duwa nyinola fo ala duwal jabita ala yaso din kemela to be sonta kon to be bota wole bala wo duwale nyi gido be natinan Cheikh Fadel Mamin ala duwa jabita ala duwa jabo e kalo nga ko molela ni tata kliwo kliya e camera wole timiyata doti itata kilo kliya e 4 ya e camera ala bo dam manne bulu itata kilo kliya e 4 ya mo fi camera on fi chata dimo mume beti barnina te be ka fu nyom mafana i be ka kiline chodi e ka nyinke wala chodi e nyinke o mbelari jalde non na pala barko nyinke o keta bamburangoleti nyinke o keta selen dangoleti nyinke o keta yama yirsungoleti nyinke o keta kiloleti nyinkewo keta karoleti nyinkewo keta ko beleti a joyata yama Cheikh Fadel Mamin la kabilo kono Cheikh Fadel Mamin la kabilo kono parti fulale bije munul bama ñol mu yama sulaleti anin hawsal nin tuaregol an mun yalon ko bama ñol mu mo fiŋol leti bambarangol ni si kotangol itatale follaban e bika ñon nakarama ñun dol yamre tolle fisiata mo fiŋol ti ñum buyaba wo mo fiŋol mun yalon ko wolle bamañol mum mo fiŋol ti a tebe wolle kono a telo wolla kebati a keta hakkilimat a sonta talbe yala aya famma ji ko kube kela hani mun yalon ka domañol nani tata loñino la tel kan lol ta ya la kunto ye bulana no ma ni bina futu la satela ya dile ya me naydul sate kon anata kata ay badi sunkuro dundi Cheikh Fadel Mamin la kabilo kono aya kata foy be kata kilinti fo be sonta nyoma be fismante ya baya fismante ya bondi ye faya fismante ya londi baya fismante ya aka kabilo dubenne baya fismante ya aka mol nyandi nyonnale baya fismante ya aka tardele latinan kabilo kono tardele bento la chema fukunda momo ye baya fismante ya le londi ntenin karle denta bala ntenin karle denta bala ñine o burka Cheikh Fadel Mamin la kabilo ko fo Cheikh Fadel Mamin sewo ñamu yalon ka mala be kala ñami ay ñim makamo diale ka jalisul Mustafa anata kabilo besi ka fana karfam kilin timmala kilin na makamo telola kilin na londo telola kilin na darjo telola imam bula ñim buya banoma ala nata joro hel jazaa'ul ihsan ila al ihsan ala joro ke ala nata jo kewla mu yalon ke kay fay mahfuz lawhul mahfuz ko bebe safer wol bala ko bebe wol ban tol boto wol bal bi ma jale ko be ruddu ila ahlihi ala murndina ko to jam woto ala tentu balo nyinti bi doa jabi balo bi
shema fula duwal le jabita buya bala duwal le jabita shamfadil mamina la duwal le jabita bar ko ko aka summole la de a besunta ya moy min buya bala soneya ala badi won te kilinti ala kemme sendoti dammol tema fay shamfadil mamina la dimbayal sonyon kaye ke kilin imaje be murulamba be sola nyon kamba murun late shamfadil mamina fawnka woto nga ala tentu baki billahi alladhi la ilaha illa huwa billahi alladhi la ilaha illa huwa ko kila sallallahu alaihi wasallam fonke kalinyami akon kaltanda man sola yami niyo be lare mumbulo ko nga fen duaja ala ba jabila nga fen duaja ala ba jabila kabilo la fismante yada lotal fo kabande fan kasolom mun lafte kula kono fo nga julu kilinda mun tumbulude wala nyobatoti nga so nyomma nga nyobato dum abikano hasidi ya be sondo mokono abikano ya moy konnante ya be sondo mokono abikano ima hanyi ka mojay ka mo tento ala baro la e munke ni ma wono dron itemo hasido tidral man be tankalo woto nata jang khayro kono mfutata jang khayro kono be duwa kala khayro kono alman na duwal jabila alma sutrol kala alma tanko kala se duwan ko moye minu duwate ko mo le dio duwake ko mo le ngakata nga duwan ko moli nin duwatam ko mo le tumanol sam sanjita sanji mo ko malantol bebitalale mun tuta ko me be ni silolo nale ta ita fillaje mok nyaaje makka silo ma burkano ibrahima le lota aduwata ko moye a kiliroke mo le dankuyma woto kiliron fanan natan dankun walla jambitan dankun na shamfadil maminaya alma ngaftaje khayro ko nan ma hajol be jaral alman na kabilo lotal fo kabande barko bijele de alman kala barka nginin nabi khayro bijele alma khayro sabatilla firmo bijele alma firmo yirwala londo bijele alma londo kafula ala bato bijele alma ala bato jabila sabaro bijele alma sabaro siyala dimbayal bijele alma dimbayal badula ila sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam shema fula kaba kolo nyinti yama nyi mala karamato dolete kala dimbaya be kafundi ka moyo dinna ka hammo dinna ka wakilo dinna nga wili nga fama jura nata shema fule bijanto biya nata kana fama jura alma hajul be jaral bidai sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam wala mum be fa bole talib khair abol shena sen fadli yala kabilo karfatelama yalo mo abetiyata ye fallo yalo mumbe bulu ndol hela bakunda abetiyata ngalo mu jumalete ni ngalo abe wala be abe valeur dilanna abe valeur dila atela ni kubedo be bulu imalong ibuka muta kunke mama marabi rahim dino la foko ay kabilo karfa abol shenalema mama marabi rahim murtani election le sita mo soto je mu yalo candidat long shena kunda talibolo atata sen fa den dungal murtani dawda atata be adwanyino natata momo ya wasa fay be gagnela be kala ko be gagnela ay mo be tourné atata la bam marabi rahim ya lib khair kabra fa tata waya aya ala silo dante o kay wallahi be gagnel ako asewota ako ko wallahi to nyala aka ntata kariya ako be gagnel ntata kari fana ya ko be gagnel aya faya tata mul be ya Barabram kay eñil be kele ngal la bante akay ha barabram kay wala te gagner Allah akay wallahi te gagner ako jagamre to ko be gagner akay wallahi te gagner akay foyte malon ko sen fadil yala kabilo karfan tolle fa bab e kada kala ban toliya akay wallahi te gagner kenum tambita premier touro e ko barabram mi tambita da ko wallahi te gagner deuxième tour a fota parce que barabram mi ay abol senale valeur lo be dan to fana ngolong nka balu dine mum be fay to nyala lata ka fo doron nga duwa fama shema minay wala silo nyi walang atele nyi mbungo loja atele tumando alale ya niyo doya ban wonten nu dombi mbe mun kante dombi no a meta kake no ning ale ate bin na fam fanam be ko londi ko do nse duwaye nga duwaye fam fam alma nga foki jando nay nga barajo nyam pray na jay na testo kije ma shatable be khalifa yal kabra futata yamay ya samba ma shamsi ma shatabiya fenkelta dimani bun fama abdou kanin leta ya nabula ka tandi ñino kabilo be dindi ngoti nay kacha abdou kanin ya bouté londo la folla ba fontal be atama shatab londo le wonno londo le kanto la kabilo balundi
yame nga kata yame londo muru kabilo kono nga karam niaje nim benta dawdan ka fo mamina yame arkano khatmo karam ay hafiz yal nga dua alma wol sialam kon alma londo yirwalam kon alma londo murundi lam kon ja seydou wujud sallallahu alaihi wasallam shelma fu kabra banta dingol yel talbo le janjandi bulufu be kono kata foñi kono kata dawda fo bana takunda kono be karandiro kele yame be ye femmu sote ka talete me be fendile ko hata be munna lonnal janjandi be karandrol alma wol melan na kabilo kon na salatu ta londo el mu torso leti lampolo mu yalon ko abika duben freng na duben ta don kabilo ka duben nan ma be tankalo bismillah bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ngamuru ngadwa hata fongoy nganyole kanyin node ha nganyole yano ba shema minen nyaja bakela ba bulle nganyo yano aya bilindi kabru woto yame dol fana ya soto bara kabra fana tate ma yama nganyole ya ki ay nyibeke non nata ngadwa te douala tembe douala komole adingol be do yarinne adingol be dami yame man fensi ala se makamo dila ala se so sima ban jata kendial ifama tine ay fa ale fama sima yandi fo se du ifama tine kon ay fama ya te kurkur nyame famenta anya ba ka fana ya dingol kurkur nya fo be yelo kuka ya nafa wolo mun nafatu wolo duata hata bo kanata le fokaba bara dingol akomo ala hayro ki ja ale sutro ki ale tamko ki bismillah bismillah اللهم صل على محمد وآل محمد قدام فال ناجم كنيات يتلم كيبان بويا بفلنتي بويا بفلنتي ما سمافو كابيلو ما كارفابا ايا فمو فم تيñaari njoya bedna amanja kumo be manyam fol war famo fam tiñaari njoto kana bo jando yama ngata jando nga problem soto da kabilo kon a beke kilonji nga nyomoy famo fe nin kosole mata la be bondi jeto famo fe nin khairam la tiñam o ka fo di buya bala jando fe sirin al messi ma ya al messi amin allah bismillah sallallahu alaihi wasallam bismillah amin allah sallallahu alaihi wasallam ataforo janda manul ataforo dasla wala zawla janna biya sama fuyat ngadwa na talibol ye ngadwa na banko moliye talibol ya kata ya me talibol ye sifol kanu bake shelma fube bole jani musumantani fenfe manta ye musol diale ko be dialantol be sotota wolle kono woton tewol fayno la wol mun tolleti aketa mandin kati wo aketa fulati wo aketa jolati wo aketa sererti wo aketa kuokuti ye tara bele ke shema fuyi tara bele kay ye la beyangol diale la kol be diala sontama joyale sontama talbe ale sontama ko bela jamano le kayel madron ya me bari mayel ma mukitol be notol nga dua alman nilo taro alma ale khairo kije ale khairo ke o banko kan ne khairo kete ja ketan tolle ne khairo kete ya ketan tolle ale nyatilin kabilo le tolle tamu shema fu kundati ale be nyatilin nan kabilo la ale be nyatilin nan kabilo la ale khairo ke o banko kan Gambia banko Senegal banko Guinea Bissau election bina kala ja ale khairo kije mumunna khairo ti ale o martio tambinde na khairo be mbal ale o tambinde ya me Senegal wo Mali wo fitino ja ala ya bedu be ja seydou wujud sallallahu alaihi wasallam Gambia fana ya may Gambia fana tenku moyke Gambia mo firindulal shelma fu alo kolongo be dami fara sungo haynanje kembole benum boyring na bota fitro sala katasi wolto aka nyatilin Gambia la ka wirdo ka ala bato ka wol fo janni safo be sila iko nene yanyi nin kay ko muna sabi bi kata si ye nyatilin te fe kata ye nyatilin Gambia ma fa ako ndingol la baludula le bije ndingol la baludula le bije o baludula manyan na tinyala de wala sa momo le fen soto sif ko ndako ne kabore Gambia abe kolyari nyawnya Gambia ko le soni atanto le dina Senegal de oto alma Gambia yirwal alma Gambia la ko le ta nyato alma ale mo latina jemuni alon ko be kayala nye ben sola khairon kabrin dasla me sanya jorlo wo fo bakalar lo wo abe mushima fulati bayalle nga dua alma khairo jidlanni beka bija seydou wujud sallallahu alaihi wasallam kata baya
ñol yame bina ko ñola be mushima fula dimbayal alma khairu keleje alma suturo keleje alma tanko keleje bismillah bismillah shema mina fo muyenyi silo yele saran kebandin fanan be molle kono mummu mo sabanyawto wala nani jaw muyenyi silo yele yame aka nafake bake nyim banko kanjanto yama aka ku jamale ke yame nyi tundo kanjanto musul hans la control nim moy mum bare safo saran mum levier balete kabilo kono nga duwaye ala yaso sima bandi jata kendi ala ONG be do ko mun na dawda banku seyol nyin kono alma ala khairo ki ja ala yirwa kay nyimbe sababu musaran le ala yala kafo tuwabula sawo sotoje ala yala kafo tuwabula aya sawo sotoje ala yala kafo tuwabula aya sawo sotoje be bantam manyina alla de ya min ka duwa mum be ken nal bele dentala baral la duwa spécial wolum be duwa laliye false muyano al kemañol yale soyma al kemañol la khayro balto le bulo kono ya mal ma o khayro jidila al fanan na khayro be bal kemañol le bulal mal kemañol kaya laliye al ma munul man kewo soto ale so kewolla mun man dingol soto ale so dingolla munul lafta ya may firngol ale firngo kaliye al dingol mun be kaleri dawda al ma ale ya bondi sa salbe munul ba al ma sa sal kendi ala al ma jata kendi adila nal bela bija seydou wujud sallallahu ta'ala alaihi wasallam al man kambe ngol la kabilol kono mañol ni yame muske balal me kambenna alkakara wali natine damme on tema fereng mun manki sina soto alma e maño fula soto walla saba alma kol be soni bismillah ketaye biñona mero nte manke politicien ti nene mandum politique kono bari ayen kala mutale na koku akawila kamabe akam bayndi fo gambi sifuna ko wilta dawda doro ngatel je politicien mu yo kenye mal dani la fo ala tamun ala yo kay ali mama hormo nga doy ke president ti kili bismillah bismillahir rahmanir rahim abi jama dana duwal atabna do ko ñol fala se camion sabati ndi tem ala se ki ñom moylati ay ni mobe do ko la pour do ko e di ali ñom moy naatra ko ñom mawti jeta do ko bi ka taro te atab kilinta samano la afanam faw itol fanam ko wol damante do ko samano woto ale camion sabati ndi tema hatab lafta do ko ifta dawda ale afta ni je ye lañonna ale tanka setan ne damol tema ale kafu alkanetala bismillah bismillah اللهم صل على سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا ali muhammad badin sunkuro mun amanta feñini na mobulu barabe borla mol noma dron ñinti lisol be atele yornan kabrin noirson fa entrama li kon dino do be darsala bi ta mente am responsable balati bara wol filige la na ana taja nga duwaye ale khayro kay ana la famille mume be bu ya bakunda fanutal den tol camera dammanno an camera ya me munul be Casamance janna Cheikh Hadrami ñol wollo ani itol fana bi jamma fon Cheikh Sidati ñol bi janne ani do koton ni do koton Cheikh bu ya banya dimma bi ka fay Mohamed Fadil wasita yame Guinée Conakry le yame ani Abdourahmane yame Dieng ani wolle be ma fon atele bantaje Abdourahmane sita jamanna tano chema fu milta katala dimbayal ñini fawo Abdourahmane Dieng hajol denna chema fu la dimba chema la dimba ala sele bela hajol bejar al dimbal bejar be ñonka عليه شيطان sunnitem ashahata mu fanan keta sababu di kan nahina njam ko salata mun keta sababu di kan natina njam ala sa so khaira la ala sa so khaira ala sa ni khaira ala sa ani khaira abela firim mun ana do ku ñol ala so kay be masalan ni mun ala shaytan ka ko ila do ku be wotole ko wato ala shaytan kan ila borko ani fon kante khairo ala se bes ben sabu fon nata jam
naata haji wa haji be kerkel alni nyin ke babar si hajul be jam ben sabo fe ala sen tank kende naata jam al sen kende muru de hayrato taban ngaw salato ta aliyen so duwala ñu télévision mënu birago TV wala c'est barka kiji inchallah sen fadel barko mun fo seulement fo banur binako almo barko fana jila tele ay ke kabilo be lumière ñu mu fana mba tamandika ala nasu duwala ato fondi Abdallah Kamara bina mo kuliyaren ne ayo tuje to la nat ani mul be bije jama bije presque yo sada barata hani miya ba ya da manne ba an ka je dawda al doa ka kunni yente embaucher le yen bula la société ni kono un grand reporter bismillah grand reporter ale duwa nañi doma dino musse ñi ale duwa e fo ala se hata kayay yama hata be o to di ala ale firmo kay ale firmo kay yalla momo ke kal mo male fo kal mo ma dimma no bismillah salatu ala nabi bismillah rahman rahim ala sallallahu alaihi wasallam allahumma salli ala ako dongol dingol kaketenti foy ke sirfoti yañin sembosono ملك الإمارة في ذاك الزمان قالوا هنون البوسيف أكو تمو مساكيوم بيجنا كفاية هنون والبوسيف إهداله شارية هي أمنا أكو وناتا مسو ديالا جم مسو ديالا ولا أم أبا والشيخ ولا وناتا كي أبا والشيخ بابا قال فيطوم فاطمة الزهراء دخل بها شيخنا الشيخ محمد فاضل أكو هذا الشيخ محمد فاضل دخل أبو شيخنا الأرحام أكو على ناتاك بيابا دونتا كونو نيكون منين دخل الأرحام أكو بيابا دونتا كونو درو فوت شيخنا الشيخ محمد فاضل فوت شيخنا الشيخ محمد فاضل 40 يوما أكو شيخنا محمد فاضل تستناني يسأل مولانا أبي على دانا سبحانه وتعالى عنه يخفف قوته البدنية أكو برو على سا على سمو موندي على فا يا كانوا سمو ورباك برو على سا ولو فم تلاقي كانوا قد يتفقوا مع البشر كان برو ين كام درو سمو مو جانا فان بورسه كانوا كيلو كاتو نيشان مان فاد ما على دانو فاندونو سمو مو بين منا كنا بربارك على دان اي كي هذا بدو درو سمو مو بالا على سمو مو لا ترى براني بورسه كانوا كيلو الليله اللي خلق فيه اكل سور لنا سور من اولوتا جاء النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم وجاء جد الشيخ طالب خيار أكام ما فنان هكا الشيخ طالب خيار جد الشيخ طالب خيار مدرو الشيف حولي أكام ما الشيخ طالب خيار يفندي على فانوكو يخرج منه نور دمنا في أخضر نور ميالك وأبيض نور ميالك وأحمر يا وليرم الباكون كل هذا اللي أبو الشيخنا في أفريقيا كلورو كل الباكون أقولنا راك أبو الشيخنا ديمو قالوا يا ولي كاكا عندما هذا جليس المصطفى صلى الله عليه وسلم جليس الكلا سيدنا صلى الله عليه وسلم هذا ابوك الطالب خيار كان يوم يفهم الطالب خيار شيخنا الشيخ محمد فاضل شيخنا الشيخ محمد فاضل يمين قاس مولانا اكو بيات عليا ابا ما يقول له ابا اكو ابي كان فاي ابا ما يقول له طالب خيار ابي كان فاي طالب خيار يقول له بونا انفبه يقول مفابه بونا طالب خيار مفابه طالب خيار وصاه وصيتين يا مركوف لا يا ابني قالوا جليس المصطفى كان ما جليس المصطفى يوم القيامة كان يوم القيامة لوم منين يجوا اثنين من اولادي اكون مو فلانات نديقول كونو بينهم خصومة واليو بيتيما انت حاضر يتم بالورين وحاشك بها امام الله اكان بيكي تدري على نياتي ولا منين جا الشيخ مع العينين الحوض اكو من الشيخ مع العينين حولته وخلقوا المشاكل بينه وبين حضرامي بروبليم ولدون ان شاء الله حضرامي تيما وثلاث تفرق القبيلة فك قبيلة ثلاث ابا كان هم اكو ابا بنو جانو عندهم بالبركة هذه اكو دم بالبركة جامعة بنو جانو مشى معاه والاخوهم ماما اكو انا دوما اكو سما دو تاع كافو يا ماما وانت على الشيخ ولا ماما اللي مسميان عليه اكو على الشيخ فاما مو يالو كان هو يخدم ابا اكابر ابا اللي بلدان يقرا عليه الاسرار دوياكاي اي كله بيتاني هو اللي داره هون في اللحد اكو ولا فما يا بعد جد ولو السداسي اكو دي ما بجي السداسي ومحمد فاضل والشيخ احمد الهيبه والشيخ محمد فاضل الشيخ هشام الهيبه والشيخ هاو الثلاثه هم اللي حضروا الاب والشيخنا اكو اللي موسى بودا معاهم عبد ابا قالوا بركه بعد تجد هو اللي كان يصب الماء اكو ولك جوز سلا كنا ماما هو اللي نزلوا نقرا الضريح اكو ماما لا دون خبروا يكونوا جا حتى لو قاس الشيخ مع العين وكمل عليه الطريق وكل من هذا الشيخ مال يا كتالا لندن لا فاجي ابا من خصوصياته اكو ابا بونا من باب انا على في اسمه يا من ديالا على الاولاد اخوته فر هو اللي مقريهم اكو افادي مبيعت لي بكندا اولاد سلام الشيخ محمد فاضل الكبار قراهم الاسرار سلام محمد فاضل دين كيبال اتلي بكرن لندن منين الشيخ مال العينين اكو بين الشيخ مال عيناته ركب ابا على فرس من هون
اكو ابا سلت سول كان جاب وقيم ماشي الولد كتا وخاضع على اخوه الشيخ محمد الهيبه اتاتنا الشيخ محمد الهيبه يا جاب قالوا قيم شيء اكاكا نويل متى انا لا اطبق وصيه ابويا الشيخ محمد اكا فاضل انت مفهم على وصيه لفت اللون لا اي كتوناتي سابق الشيخ مال العينين ينزل نقر الحوض اكو دائما الشيخ من عين فوق بيجي حاول كون جاوا 5 من اولاد الشيخ محمد فاضل مولول لنا الشيخ من هذا الدول كون شيخنا الشيخ الحضرمي خليفه الشيخ الحضاره الخليفه رياض قالوا الشيخ ماء العينين كان الشيخ من عينين شايف 400 فرس كان كوين نون كومي كبنا ناتا لبس رداء اهل الدنيا اكاي الدنيا ثم ولا دوم وجاي يدور يحكم الحوض بالقوه هنا ذبك حوض تاع سموله ويدور يقلع الخلافه بالقوه الله سكا خليفه يا فنان تاع سموله ونزل في بليده قالها العرش اكاد هذا دور جيت لبي كان في العرش يدير مشى ابا قطع الحدود اكبر ابا تاع ابو ابا تاع هو الشيخ محمد تقي الله الصوفي اي فرونتيرو كنت درون اي الشيخ محمد تقي الله الصوفي ترجم قالوا اخي محمد قال له ما الامر اكاكاكو قالوا سمعتوا من بكيرين ان اخينا اكا نعم يكون ماء العيون ان اخينا الشيخ الماء العينين ماء العينين ماء العينين جاء يريد الملك في هذه الارض انا تلبركا من سياتا نيمبانكو كنجا وتعلموا ان الوالد الشيخ محمد فاضل علي يعلم فانكم فما ارسله الى المغرب وياكي مروك لكنا وتعلموا انه اوصاني ايالو فنكو انت يا مرله وانت يا شيخ محمد تقي الله من الشاهدين اكا ادويت الشيخ محمد تقي الله بيسيروا الكل يوم كذا وكذا اكا نلون كار إذ قال يا ابي اب اكو بيقول لنا كاكم فما جاء 2 من ابناء يوم القيامه ما من الطالب خيار ما ترى اتولى ممله ولا انا بك اكو كفاهم فما ابا بينهم خصومه احاجك بها امام الله اكاكو نغوالي بيتي مدو القيامه لو مكي على نيات شر شيخنا الشيخ مرعين في العرش انا هذا الشيخ من عين وبالعرش قالوا يا الشيخ محمد المصطفى اكاكو الشيخ محمد المصطفى هذه امك اكاني مو بامالتي وهذا ابيك نو فاماتي وهذه قبيلتك نمو يا قابيلتي لا يعود يقولوا الناس بول كنت واتي العام اللي جاء الشيخ مرعيني شيخ من الناس صومنا ماتوا خوته ام فادق الفاتحه لكن العام توفى 3 من الاشياء محمد فاضل كانت توفى ولا موسى بفاتحه ولا حسن باندو محمد البشير باندو القطب باندو ولا ولا الشيخ محمد فاضل شيخ من فاضل الدم الاول وكانوا من المناهضين للشيخ ماء العيني اكو ادو والبول شيخ من فاضل شيخ من عيننا قال يا اخي الشيخ ابا بكى شر الشيخ ماء العيني اكو الشيخ من العيني جورن كاكو والله ما جئت الا لازوركم اكا والله منا ولا اريد خلافه ولا ملكا منصور بيك خليفه يالا منصور بمنصور يالا وخذ كل هذه الهدايا وانا ارجع من هنا توافن بمولى حديثها بيت عندك مرونه فقال له لا اكا هذه ان شاء الله 3 ايام اكا ان شاء الله بيت سمالك تزور اهلك يلا دمبا بزياره وتزور امك من المعلوم يي باما ممكن من المعلوم وتدعو الله لنا وتوادعنا يمو سر يمرو وجمع بينه وبين الشيخ الحضرمي انا ما شاء الله نظف لك فادي الشيخ الحضرمي هذا كيلومتر في مكان يقال له فاره جيب لا تصور كيف فاره واخى بينهم انا فتعالقوا وبكوا وكان معهم الشيخ محمد تقي الله الصوفي هذا الشيخ محمد تقي الله الصوفي وتذكروا ايامهم مع الشيخ محمد فاضل الايام العظيمه ايام المدد الالهي كل ما الله سبحانه وتعالى فولا برا نور لك مولى هذا ابسط مزيه من مزايا ابو شيخنا اكون يمدو من دنتي بو يا بالك ولد فيجب ان نعرف قدر ابينا ابو شيخنا اكون نتالنا الجمال بو يا باتي والحمد لله على بياضنا وسوادنا اكو الحمد لله رب العالمين واحمرارنا نكلورو فكلنا من ادم بيبي على ابل برا وادم من تراب دول فيندا دول كويتا دول فجر برا وخيرت ولا شيخ محمد فاضل الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله تعالى صلوا على الحبيب بسم الله صلاة على النبي بسم الله صلاة النبي بسم الله اللهم صل وسلم اللهم صل لا إله إلا الله منكو شيخنا الشيخ سعد بكن لا إله إلا الله لا إله إلا الله رب كريم ما لنا سواه فقل لا إله لا إله إلا الله موي بور بيغا خامني كارت فالو كو كارت دوكو فولي وبدا يا رسول الله واي بوني لا إله إلا الله pour يالا accordé fa ngone سيدنا محمد رسول الله وبدا للوجود منك كريم دغ ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك محمد من كريم آباؤه كرماء الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك محمد لنمزة في بيا موتا شيخنا الشيخ سعد بني أمنا جروم يو خمني
لقنصة أطفي بها ëllëg yomal xiyam moom lay fayee safara man ak ku ma yaakaar jaar ci dugg àjjana شر القديم القاتمة safara daal juróom yooyu laa yaakaar fay ko ci man ak ku ma yaakaar dugg àjjana man Cheikh na Cheikh Saad Bou المصطفى ki ci njëkk mooy Seydina Muhammad وعلي ki ci topp mooy Seydina Ali وابنهما وفاطمة ki ci topp mooy Xasan ak Xuseynu ak Fatima وابن مامين الذي ak Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil mi nga xam ni وابن مامين الذي toog na 40 ans jàpp gi mu jàppee gée moom lay jullee fajar وابن مامين الذي mooy Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil mi nga xam ni وابن مامين الذي moom la yàlla may téeméeri doom góor jigéen ñëpp di wëliw وابن مامين الذي mooy Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil mi nga xam ni وابن مامين الذي moo génn àddina sang boppam ñaanal boppam jullee boppam وابن مامين الذي mooy Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil mi nga xam ni وابن مامين الذي dégg ka qutbil wara saada suudi malazana ala habada qutbul muazzam wa saadu وابن مامين الذي ووالده جد المؤمل فاضله فلا والد حاكاه فضلا ولا جد وابن مامين الذي مدق ما نال فضلا من فضلنا ولو فضلا من ماجد غيرنا بل اننا فضلا وابن مامين الذي انا بنو فاضل لا نبتغي بدلا كلا ولا يبتغي بنا بدلا وابن مامين الذي شيخنا محمد فاضل ميغا خامني وابن مامين الذي موي بايو شيخنا شيخ سعد بو ميغا خامني به دان العلما جن يي سي بير گيج خام نان كو المصطفى حمله وحبلته الفاطمه يونت يالا محمد دران جوغني كو واي فاطمه داكا دان اكلات موم شيخنا محمد فاضل كون ويكفي لقرب الله اني مريده doyna nga jege yàlla nga doon taalibe Cheikh Mouhamed Fadil ibnu Mami